Oh, udang, Mak Li. Udang, ya. Kencang, den. Itu ndak pandai setting-setting ko tu. Itu iyo je lah pemancing pemula mah. Jan rancak lah, nak. Ya, tapi ko casting bah. Casting je bah. Oh, cek. Oi, iyo mah. Siko tampek casting sajo. Ndak ado macam mano, ndak ado sekarang. Ai. Tu? Macam mano eh ko? Bisa macam mano tu dilatakan se? Ya. Baa caro buka dari ko? Oh, ni kareh ya. Nah, habis baterainyo. Nah, ini kayak gila dah. Padahal udang ko nak bisa awak makan kan. Manga awak harus mamancing mancari ikan. Itulah. Itu gambling je jadinyo. Berjudi jadinyo. Cubolah bali umpan lah. Kalau bali modal udang lah. Ah, tadi tu. Baterainyo habis mah. Ah, tu ah. Apa dia? Lamah. Lamah baterainyo. Wih, main lo mah. Ado nan pakai eko beko dia? Ya. Serius tu? Dia pakai eko? Iyo. Tapi pakai udang. Yo, udang, udang macam mano? Kalau casting, pakai eko? Ya. Banyak lo mah. Mahal lo mah. Ai, ai, kan ni punya betang ni. Ko bara ciek ko? 35. Hah? Ya, 35 ciek ko. Bara 50-an lah. Ko? Iyo, nampak hargo dia mah. Bangsat yo. Sa balilah buak, balilah buak. 50 ribu tu lah sakantong gadang lah dapek mah. Eh, pakai guntiang ni baa nyo. Snakehead namo panciangnyo. Aden pai makan siko nyo. Wah. Ah, waci. Sacis. Eh, eh, eh. Dia pai makan siko yo, kapalo dia sakik. Eh, pakai tangan kanan lah. Iko kan di Gunuang Padang kan. Dulu tu kan siko tu rami-rami kan, pulang-pulang kesurupan ni kawan ni. Di siko lah kan. Di pondok lah kan. Sama-sama. Urang malam ni jas tu. Tah paja tu tah ko manga je. Kesurupan yo. Aduh. Tu, mancang tu. Mancang mano? Di godang. Ya. Dah. Itu panciang sajo yo. Oh. Yo. Tibo-tibo ado sajo di rumah. Lamah-lamah baa casting urang tu. Ndak bisa sampai ka UNP gitu. Sur. Cubo di UNP kan. Eh, kalau nak mamancing mano di siko kan? Seru, duduak manuang siko jam-jam sagiko kan, eh? Udah tu mancing tangah, Li. Seru lo dia, Li. Seru lo dia mancing tangah dia tu. Hah? Patang pulang pulau kan, dari Pagang. Pulang lah magrib kan, salasai magrib pun digadang ombak. Kucik den deh. Tabang, bisa kapal ko tabang. Sup, par, par. Bonta, Bang. Boleh lapeh ko, Bang? Hah? Tapi dia bibir mana tu? Apa? Iya. Jangan bisa ada pangan-pangan tu.